Welcome to DJM TV. My people, my people, we greet una, welcome una to DJM TV. My people, hey, this one shock no be small. These our politicians for Naija, how dem dey reason Nigerians in general? How do they see Nigerians? The issue of palliative wey they say they carry, they come share, e don dey cause different things over the years o. They go just carry small small things like this, come dey begin dey share am like say the Nigerians are hungry. This one, this thing dey very annoying. They no see who talk put, make person come and talk for this matter. My people, right now, hey, CDA chairman for Ogun State, e don call out Ogun State government o. Hey, hey, because this one, e shock no be small. The man hold 10 kg of rice. He say na dem give the estate wey dey stay, wey be about 147 members for inside that estate. Say dem give am 10 kg of rice make dem share. He don confuse, he no know as he wan take. The man say he no know as he wan take share am. He say, "I wan take share 10 kg of rice to about 147 persons for inside estate. How is it going? That na miracle." How he is confused. He don confuse Baba. Anyway, people, I will play on the video that una hear from this man. But now listen to man, make una no forget to like and share. But una share this video. Government, they need to work on this issue of palliative because this thing is not fair at all. It's not fair. It no make sense. They need to work on am. Una watch the video and make una share. Black I want Sosa. I am the chairman of Shokeye. For now, I am the chairman Shokeye CDA. And I was just at home now, and they brought this for me as palliative for the whole of Shokeye Estate. In this estate, we have 147 houses with families and tenants living there. I'm confused now. I don't know how to share this for 147 households in Shokeye Estate. If you guys, the government, I'm talking to Dapo Abiodun now. If you people know you cannot do something, don't do it. We are not hungry, we are not beggars. So we don't need your rice as palliative. This is not even one bag. This is not up to an eighth of a bag of rice. Tí ò bá ṣeé ṣe, ẹ má force ara yín láti ṣe, à ń ṣe lébi níbí báyìí. So èmi á like kí n gbé rice yìí padà, kó bá mi gbé lọ fún Dàpọ̀ Abíọ́dún, kó gbé padà sí ọ̀gá ẹ̀ Tinubu tó rán, kó gbé fún àwọn ọmọ wọn. À ń ṣe lébi, Ọlọ́run ò dẹ̀ ní ṣe wá lébi. So that is it. We don't need this rice. If you want to give us palliative, don't insult us. This is an insult. Shokeye Estate refused to be insulted. God bless you. Hey, my people. Na wow. Hey, hey. Which kind of palliative come be this one sef? Eh? If they no wan share, make dem just rest. Nobody dey beg them make dem share palliative. Eh? Ah, una see how dem don take confuse this baba now. Unto this 10 kg of rice wey dem give am, make e go share for how many people wey dey for inside e estate. The man confused, na him take come online like this, come do video say this one na confusion o, this one go cause wahala. How he wan take do this one? Hey, hey. My people, how una see this matter? How una see am? Abeg, those wey dem dey involved for this thing, una need to improve o. Those of una wey dey involved of palliative sharing, make una improve o, because this one don dey go lead to different different thing, different different talk talk. Na shameful thing be this na. Na insult to the people of those areas wey dem give this kind thing make dem share. Sure? DJM TV. DJM TV.